Kua kakama ngā iwi o Pare Hauraki ki te whakakorikori i a rātou anō kia tū ai i a rātou he pokapū rongoā ārai, he aukatinga huarahi, he whare āwhina, he aha atu, he aha atu, hei tāwharau i ngā uri Māori o te takiwā, anei rā a Hārata Brown. E whakapau kaha ana te hau kāinga nei o Pare Hauraki ki te tiaki i tōna anō wā kāinga. He, he rō te rangi, ā, ahakoa, ā, ahakoa te, te huarere, ā, kua heke mai te ua, kua whiti mai te rā, ā, ka noho mātou te tīma, ā, ki te, ā, mahia te mahi, ā, mō ngā tangata katoa. I te wā i whakapuakitia e te Pirimia Te Rāhui he horo te whakatūnga mai o tētahi tūnga waka e te mana whenua o Pare Hauraki ki Manaia, hei tā te Ohu Kaitiaki Tāngata Whenua, nā tēnei mahi aukati i maranga ake ai te ope pirihimana. The announcement occurred at 6 o'clock. By about 7 o'clock that night, some of our whānau had a couple of calls and then made the decision to go and stand on the line and block the bridge. One, to protect our whānau in Manaia, but also to protect all our whānau, Coromandel, Harataunga, etc. Hei tā te tuhinga a te rangatira ā-rohe mō ngā pirihimana neke atu i te 300 ngā waka i aukatingia e rātou. E 100 waka i tau ki Manaia me te whakahau a ngā pirihimana kia hoki whakamuri rātou. And a part of that solution is that they would do a roadblock at the roundabout at Kopu, which is the gateway into the peninsula and an ideal place to have it. Mō tēnei wā e aro nui ana te hau kāinga nei o Pare Hauraki ki te tiaki i te whakapapa me te patu i te huaketo. We know that a part of our role is also to manaaki our manuhiri. But just as important, if not more, is to manaaki ourselves and how we keep ourselves safe and well for the generations to come, not just for now. Kei konei te tīma e mahi ana te swabs, kei reira te tīma nō Coromandel Family Health Centre e mahi ana te vaccinations. So koina te tino kaupapa i tēnei rangi. Whatu ngarongaro te huaketo, toitū ngā iwi o Pare Hauraki. Harata Brown, Te Karere.